contenti. Marinoni, Marinoni Davis, un attimo, ragazzi. Marinoni. Cadeti B maschili del gruppo meno 38 chilogrammi. Costa Simone, New Fitness. Seconda classificata. Battilega Cristian, Odessa. Primo classificato, Petrox Claver, Club Schio. Cadeti B maschili verde-blu, meno 38 chilogrammi. Premia la segretaria del CONI regionale Veneto, Friuli Venezia Giulia, e Leiter Francesco, Bo Zaule. Tabanelli Federico, Budrio. Zadra Emanuel, Zadra Fighting. Leiter, terzo classificato. Tabanelli, secondo. Zadra, primo classificato. Premia consigliere nazionale Cavalli. Cavalli Angelo. Cosa ha fatto? Cos'era quello?